Peb mus saib tus nyuj loj na, tus no ib tug nyuj loj tshaj plaws li. Tus nyuj no mas kuj tej zaum ntshe yog tus loj tshaj plaws nyob rau ntawm teb chaws Nyab Laj lossis nyob rau ntawm lub nroog Diam Npias Doos no na. Loj tiag no tus nyuj no. Loj loj cuag twm ntawd os. Tus no puas muaj tej tus yuav nrau tau na? Ntxawm, muaj cov nrau tau thiab yom. Loj cuag twm no ntshe tsam lawv cov kov tsis yeej li, tab sis mas tu siab nws ob niag kub yom. Loj tiag. Tus no nyuj yuav, nyuj yuav los, tus no yuav puas tsawg pua? Ib xyoos 4 hlis mas twb yuav 20 triệu na yom. Zaum no lawv muab ib puas triệu los tsis tau muab? Muab 90 yuav luag 100 thiab yom. Tiam sis mas yus yeej tsis qhib lus hlo xwb, yog qhib lus ces ntshe lawv twb muab 100 triệu thiab. Loj tiag na. Tus nyuj no muaj tsawg xyoo es loj luaj no? Ntxawm, 6 xyoo nkaus. Zoo li no nws tshauv tau maum, cov maum thaj tsis tau los. Maum loj, twb tso tau ib co me nyuam thiab koj. Raws tau them peb. Cov loj no xwb yom. Cov no mas yog nrau zog xwb tias, yog tias nrau kub mas ntshe nws sab xwb, yog tias nrau zog ntshe lawv nres tsis tau. Loj tiag. Tes daig nkaus los kub daig nkaus los los ntshe nws kuj xij, yog nws tsis ntshai ntshe nws yuav laub mus ntshe tus tod kuj yuav zuav lawm xwb li. Li ko, thiab tus ib kub tshob ntees los ntshe nws pheej yuav mus, nws mus mas ntshe nws tsij mus los ntshe ntawd kuj yuav kawg zuav lawm li na. Zuav ntawd. Tus no es tus no mas, tus cov no cov me mas daum hnyav mas tshaj plaws kuv 500, tus no feem ntau 800 900 lawm. Tus nyuj no loj cuag twm tiag na. 800, 800 qhov hnyav lawm. Tsoom phooj ywg nco ntsoov nyem qhov liab liab hauv qab zaj video koj saib, kuv tso qhov tshiab koj thiaj li pom. Ua tsaug.